Talo falava, ile amatanga fele nei vai aso, o tātou tala fou, mole nei Aso Gafua. O le whai ungo le vai aso na te anei na salala wai se tasi o ta video. I lungo le upinga ta whailangi, i nisi o whana wā unga, o lo la tau ula pe tango fiere whala au whaasai no le eisa. O lea whawhi tauli, na alia e mai whana wā unga o se tasi o anga mōlunga, i le taulanga. Tā ua le sunga le pulea unga i se whaatal noanga ma newspaper Samoa Observer. Wa a maton sa wale la moe sa ili fofo ile whawhi tauli, ile whisosone mtanga luinga o leo leo. Ile alia e mai o lea mata uputau whala au whaasaina. E fōlinga mai, ua o lawa i alama whanau wa awhia i tono le atuna u. E o mai lawa le te mintu whatasia ia tātou tala fou. E le i moa mai lawa si tali me mtanga luinga o leo leo. E tu sai, ma lea mata upu. I nisi o tala, o ai lima ni al mtanga luinga o leo leo le ali eto ese tu uanga. Le ana sa ilia leo leo o nolo ni whapai no se upenga malosi, ili mlai vale li whaleolo. E tau fitu nisi o lo msalo mia na fsoswani e whaala fitu ese, au tau sa ili hai. Whaamania mai la fiong komsina awa paolonga i tino Filipo, o il matanga luenga le ali eto ese tu wanga, mai le ifang mautu ina molianga, o le ali i. E peo na sila fiayo se tasi ni o mata upuna afuayo na yeil whaiunga, ili pulenga mlai vale le. E siaki ta avale, ale i urfale, pei ta ini toi tau fia le tūlanga, o ne le eise tu sialo ia mal mtanga luenga masinonga, e whaatino ai, le avaenga. O te tala aloa ia whainga whaavaela pipuinga so tula whauno le atunu, ale mtanga luenga masinonga. Sau no whapitoa le awhiunga tamaita i palemia fia me naomi mata afa. I le tau o le whainga whaavae, e lima te ita ina ai whaiunga whaia le mtanga luenga. O le whaamoe moe moa lunga lavo le ta iala. Ina ia whaatonu fola wai ngā luenga ali i matamaita i whamasino. I whai unga whai. I so se soni ngā tu la whono. I te tono le atunu. O la so lua se fulo le masina le nei. E whai malanga tuai se tasio al toto malontina. I ni usila motonga fitinga lo na fatu. Se tu low. Le ena talasanga ina ili so soani al mamalo le atunu. Whai loa le ngā whawhetai al tua au le li i Darsen. O no e sanga le rei. Ua mafo ina wawe whanga yo ingo pepa. Matalia i le malo o tarusanga, na tu inatu, awal malanga atu se utong fitinga, mole ngasi Darsen. O la sa sane iwa fuafua e tu ua e Darsen malontina Samoa, ai malanga atu i New Zealand. I tala muli, ua whailo e taita ile tuanga i sunga tu ile e patakta sa ile le malia ngoi. Ua mai anu tofi leo le avea ma fonga fitalai, wha pele sui fonga fitalai, ala vaenga wha upwhaile HRPP, ma ua sao ni so se taimi, e whaau na whai se whai ngā pālota. O le nei vaenga wala aile tuangai ono lato tamtonunga. E le o hami o tonu le whatinonga ngā luenga le whunga whetalai. I te tono le pale mene. Pei ta isa noan te i whono le whatuatua i lea tua sa mo watasi na fionga la auli le o Tea Schmidt. O lea tu lango whaile JRPP. Ua lato foua le malo. O le mea le nei e ta o le fau pale mene, ma le fau malo. Wala tau whai ai ni whai onga whapene. A o lo i nei le whai nu mela e whatu la i ai suinga te tele whapene. Le taita il whatua tua i le tua sa mo watasi, le a fionga la auli le wa Tea Schmidt. O tātou tala fou nāmal nei Aso Gafua, mani e tere la matanga le nei vai aso, tau wha soifua.